ba enoti isano na ibere kiande yemo kiande inye isano Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira Chinsa chao na kuliriria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enoti isano na ibere inye Isato isano nemo ibere Isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Chinsa ni Isato na ndo mwanchi umulirire kirokoro kwegena kwane no gendrete kwego kya kubwati mirobirionsi ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusingo kwarigania SMS Amayia ngomanyina ria na kwariganiria senchira ire yobwikiranu korene ritangan kegi matika taranyo gatiari ngwariganiretie asenchira yobwenge. Abantu bakisi bagacha kotu bakaparticipate kina buya togendete buya kironda boro kiboro bono bansira matusi abarayikorwa se county ya Nyamira komochi abarayikorwe county ya Kisii ko bwatikana ne chingwana chimbe cyo kirengete orobeberwe county ya Kisii na Nyamira tateme ko identify na kunaje talents ya bana baito yakora wetera talents na charinga na identification abana baito mbanya akoba abayibori kobori wagosiro muroberio CBC na monogosira ebye wabyabana iroko bakonya wekinya sechsemi. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday the 27th of June at 10 a.m. where the next course of action will be decided. Abarai bazimiola umoja wa Kenya kurali omusangirekana ire gusangiriria birengerero by'abananchi ko bwatikana ne mirobiro ya serikali anenengana ye finance bill. Ayamna na mangengo kwarigani ngomanya senchira ire yobwikirano ire tariane Everline Osero tokubwatirana nere Joshua Auta kweneke muna wekire asensemo yebimanyiriro tokoye chakurwa se county ya Kisii awase abamenyi kurwa se ward ya Kiogoro anene balia barino bolema na batakanwa abakonyorobo konyi kurwa se MMC be ward yo aserieta Walter Muchache inseyo muroberio omumanyekante buna Walter Care nigoba bakwe wobokonyi bwechingoko echo kirabakonye aso kwegenderia ase amatukari bosyo okwana chinga kyecho ni ngomwe MCO yabaga kuria irayo chokonya baga kana boigo abasaye ababwate umuroberio yo eriyo kobasira kwegenderia muri kyo ito Josephat Amisi no roboti uraso bwikirano nase chiabisi chomwe MCO bwe ward ya Kiogoro Walter Muchache abakena banene wanyara ko bagwikirana ororo asomoroberio wokwena no kichingoko anene gochia sababoraka amona bantu bamenyete amono bolema
asiri tukori rero otabwate project yoko abangina ababuraka n'abalemavu chinkoko engoko negento kiamana somochi nando bolisi bw'engoko obore raisi ekero engokero omochi amagena ngotokare nonya ne nyama ngotokere enjere iyo ototagete ku empower abantu baito bakore obotugi bwa poultry mambira mambiende obotugi obobe chibesa twarigere iri ogosera totokoena na shilingi 50 omonto ogenda uchimoino nchiriko mokonya lakini ekero twanyorire ngoko buneye twairo mongi na chira abekire isikatugire nande yasanje kine mambira mambiendo omonto yokonyekire onyorire rigena agokaranga nande nabakonia ngokeria amentera ni agore kende nonye nabo obotenene bwa bisi yo mu MCA nigo bwenekirie ngambo chikobo kubwaterana amona bamenyi bewodi yeri kwenekia uno mu MCA nyareko bagawikiranya chira nyarete ko bakuriera abamenyi bensemeyo itukoria rero murojire itukoria nene omwesimiwa morocho ronchire project ya chinguru erene sana basimiwa bande bechiwodi chinde batarakora egekogera bese kitari ese account chiarwa chibese chigachirwe taso mu gukoya asengenchire yeri gianda arigereri nk'abantu bacandegete weikirororire nk'abantu aba benjira bacandegete gikabakonye abarigeri chi project bachakere ochakere project ye chingoko chi project chinde nchiro abangete kuti time ne chi project chingote chira gati abali banyarako bagokonyeka amuno murobori obwo kwena na chingoko nigo bagokera igitambukire kyo aseba mutogia Walter na goteba no murayo nyareko bagakwerwa rio kwenekia buno nyareko bagakobasira orito bari muchache singa kyare goto koli chi campaign chiaye are gonjuka na se binyoro na torierete iranga nabe akorra bangina baburaka ebirema anyare ko bagakobakonya ase biwango wao lero iga omugambi orito bari muchache otoretiramo buna bangina baburaka amona na baremafu ase ngenjo yogo chakonyora chingoko tunyare kwegendereri ase byasare bike byanka igare tunyare ko batogosukia so bugima buri tomenyere tase kenyoro omugambi oito warito bari muchache nigariete ira yogo chigokonye birema abataka abuna baboraka amaene ase tole bono iga nabatoroche ngango chitore gosuka omugambi obale igarure eira naende gairanire asa abantu baye obairane iringambi yamono nakobasukie kyagara ense nigo yakonyire boigo omwemsio igota mochache nigatebire nachikobaga kwenekia uno murobire bunoyo nyare kobogo ikera nonye nabagaka nonye nabasai linda barabo nyare koba gwesira asobugima bwabo abasai ntagite basoya chi group already naire byombe byabasai bibere chingoko 22 ekiombekemo nekende chingoko 50 igonta gitaba saye babwatane byombe babeno n'abantu 20 gose 30 bache ne certificate yabo kerabanda tere certificate eria inchegasiane no kubarira chingoko na kuba egere bante binga kibago chigututuga ngoripoteri gataseni Ndizi TV korwa ewodi ya Kiogoro yegotoka mie constituency ya Ribali Chache me county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Miamono Josephat Hamisi ase oraboti urure kiradu aba MCA kurwase county ya Nyamira nigo baganirie abaraibe county ya Kisii gati ya umugavana Paul Simbarati omubungo Nyaribari Masaba Daniel Manduku na baigo movement representative Doris Aburi wenekya mnangoro bara maskani gochiase serikali ya county ya Nyamira aya magaga yabaraya bukorokana kubwatuka chingwa na chitari chingia kubwatukana nengana yorube gati ya county ya Nyamira na baigo county ya Kisii anene asensemo ya keroka engana egendrete gotegererwa ase ekigambiro nigo baigo baganire chinga kichinyororo kwe chiase ekigambiro aso kugayana engane yo muri keto job mangi noroboti urwaso bwime nigo okongusana na okonene kogenrete igatie county Nyamira na Kisii anene mono igore omochie okeroka oyore ase orobebe ngabatoro kichibesa basangiri konyora ingibakoreire myaki yae no kaborokanetia maskarae bono bero mu governor engana yirerete ekina kubekwa ase koti ya Nyamira kurigireria amangana ya maremo linde koganya kumanya lichibu igore enganeye asomona chi ekina mugo kamau
abo bisa kurwase abisi echindemero nabo bisa kurwase kiombekia IEBC batarete ensemeyo ewiki ya eta ilinde kugania kumanya oboene igorenganeye. Whether you say what I'm doing is not prudent, those kind of intimidations, I'm above them. For you to work here in Gusii land, you have to be made of thick. Asomo gavana bwe county ya Kisii Simba Arati, umubunge Nyalibali Masaba Daniel Manduku, no muimen rep bwe county ya Kisii Doris Donya, babeire abatangani kurwase county ya Kisii, kogikelia e county ya Nyamira igorenganeye. Ntosuka, yatuwa mwenga tuwasukire, na Kisii tuwasukire mai. Kibesa bago sangire lyali, no boy bibuye. Ngabatoro kibesa ba sangire likonyora. Ingibakoreire myake yae. Aba MC kurwase county ya Nyamira mbagi kere chinkwana cyabara kurwase county ya Kisii igororo bebe egatie county ya Nyamira na Kisii buya kironda boro kiboru bebe wono bansira matusi juzi na wo mugavana Simbarati gavana omo MP Nyalibali Masaba Muske Manduku Dr. Architect Manduku nereka ko kwana matusi donya toto era na botoko mu excuse so ria masoma igaboro kaniti era na bonta tingo mubuni kende gyonsi era ne capacity ya na bakwana kende gyonsi asebasaba baraya bugutwara amasikani gocyase county ya Nyamira timiwa tusigete mono sana Simbarati Nyasaye kali mukalia ato abagerete Kisii isaneka na akaro kuga tumeke buya onyole ndagira kuruone nibo era akonya abantu ba Kisii. Elected as leaders, we must come down on a round table and agree on how we need to move forward on this boundary issue. Otherwise, if we try to incite our people on who is superior than the other, we are not having supremacy wars. Bamoche chinkwana chomo gavana bwe county ya Kisii Simba Arati bunanigo Nyamira esyegetie ase amagenderero nagoteba Nyamira negatie county chitanga ine ase amagenderero kubwatekana n'obotuki. In terms of development of our counties, Nyamira is number 3. And unfortunately, his county, Kisii County, is number 37. Yakorara abantu ba Kisii nonye siegio kagesaswa ne siegio katoroche lakini tatu ale respect gocha sabantu bande. Asebo iko basaba baraikurwase county ya Kisii usika ekiena kagendrete ase ekoti. Ikiwa kesi iko kotini imezungumziwa, lazima tuheshimu koti zetu, kwa sababu bila kuheshimu zile koti ni kana kwamba wanataka kuleta jamaa na ndugu wa Gusii waweze kuchukiana. Tosikane nande twanchane asengenja semaki yabe kuwa ilibale ngororo na koti yamwa tigetiga leko baboigo usabo morembe na masikani koba aroro ekereki nekyo kigendrete kotegererwa tutora etana na montonde bwes kuna noro memendo atereretio mheshimiwa abaheshimiwa tunasameana togendere ko rwabo toborani tochenge Gusii yaito kyara no genda na Nyamira yasari igo Gusii yasari na bosongo yasari igo twasi etobariramo kurwase bunge county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Miyamano muri keito Job Maangi ase oroboti ururikiranu na MCA kurwase county assembly ya Kisii nigo bagwatukire birengerero byabo kubwatkana buna baganeti obutumiki bw'ekibese cyabere kikubwatokwa ase budget yo mwako yiga yechiringi chi bilioni 13.5 kibechi gotumekwa ase amagendero nigo tukoria rero batwarege karo ase bunge ye county assembly ya Kisii ase baba kusanga ebirengerero byabo na kwanya kibese kibechi gotumeka bwikiranu hero wikirania amagendero amange nigo twariganire na Ndemo Stephen magega yo muroberi bwokorosi gwe budget ya county ya Kisii kubwate mochoko bwensi oganeiri rero nige budget yo yakigwa se bunge ya county abwasaba jumbe bechi ward basange bengeri byabo igore budget yo yechi bilioni 13 no gutaisano na isato. Mr. Speaker, I'm seeking an extension. Until, Mr. Speaker, we finish the business which was in the Gazette notes, Mr. Speaker. And I ask Honorable Ndizi to second, Mr. Speaker. Thank you. Just interrogate with your budget and start operations. Before I move to the next level, let me invite the chair budget to make one remark.
Gati ya mang'ana kwanerwa mono na ali arengete gucangeria kwebango ime ya Kisii ase gati ya ba MCA baganekere ngo gukinigwa kurwakiria kibekire kya chimilioni chimisano nemo na 50. Personally, I thought we were doing good in terms of census revenue because we know the more we collect, then we'll be able to increase our equitable share, Mr. Speaker. Twabara bere tuko tware challenge yo kusangiriria bange yase busongo yito lakini bona igango chikobeka tar measures in place mwaziri no arege gango batebyare elinde tukoranga chibese chitwa chikerein ende tuetanire asengencho a potential Kisii county ebwate according to the auditor's report we arenge 1.2 billion lakini into ko nyara gwikirania asengencho tobwate obuyibwe chibese chi ende asengencho system itaraba in place irengia igo tuko chikobeka system ye ntoi target yito ende gwetania aba MCA mbasingera se chibili cha banyakonda chitarakanirwa konyara kurigererigwa gwetera e budget eyo. And I'd like to inform the House that His Excellency the Governor had a committee that was to investigate on pending bills, and there were eligible pending bills and ineligible pending bills. The eligible pending bills were captured in the supplemental budget, and I'm sure they're going to be paid within this financial year. Aba waziri be county ensemo yabo mbasabu kwenekie budget yegwetigwa nkonyarire kubwatigwa keboikiranu. That these officers, most of them are sleeping on their job. And Mr. Speaker, as we talk in this assembly, before I'm taken home, Mr. Speaker, by the good people of Bank Central who gave me the position, Mr. Speaker, somebody has to go. We are not threatening them, Mr. Speaker, but we kindly ask in a good respect that this budget must be implemented 100%. Before I'm taken home, Mr. Speaker, by the good people of Bank Central who gave me the position, Mr. Speaker, somebody has to go. We are not threatening them, Mr. Speaker, but we kindly ask in a good respect that this budget must be implemented 100%. E budget yo mwako yonerera chikoene kichiward chonse 45 chia Kisii chia nyorire obokoreri bwe serikali ye county. You say aye. As many of the contribution say nay. The aye have it. Next order. Magega ye budget ye county ya Kisii konyara goikigwa sama gachwe bunge ya Kisii konyara kurigereri gwaso boimena gwetigu naba MCA bechiward 45 chia county ya Kisii nigo bonekikira bwati no gwikira nigo kwa magani ye budget ye wetera chi wizara au che serikali ye county ya Kisii chikora au ne chi county executive committee members ko reporter ya Ndizi TV korwa sama gachwe bunge ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Chinga kiecho nigo mwaziri wechipesa se kaunti ya Kisii Kennedy Okemwa baga korokyo kwegena kwaye na chipesa echo nchichigo tumeka asenchera ebwendete asokoreta magendro imeye kaunti ya Kisii. Nto keria ngato ko bakikishira buna bananchi chipesa ino ne yeraje kurwe serikali ego pake tumeke asenchera koreteki ebwenerete tolengerete mangana chi skuru umugabano itona tutebetia mangana basari fund mwako twabaye chi milioni 3 se ward toje to improve toje enhance up chi milioni 5 nyagitari amaliogo tumweta komekia kerenga kia maliogo tago tobora ndetse nyagitari chibwete kwagachwa tomente chinde chiri chitigarite chichiro cheito ne ya marani negendete kwagachwa na netogete kwagache chinde ikintu gyoka ndasaba abantu bamintonkeringa twatanamo kere para gose project ya rosigu ya erabuya egere tonyole value ye chibesa chaito chi contractor na chirocho tuko chakarambia muno asbatu watasini batu bwatanire to kore gasiamo onko basareka bakwa iwe gasi gokora ntobakane asenga ke konyarekana bwango naende bakore gasiere ngia abantu baito banyagitari community health workers twabegata senkoro yaito twabaire chibesa chiao gombanya ariko kwa wakanwa ECD projects chiskuru abalimu bonsi twabarengereria ase budget yomwa koyo andi chibese chibona tuchibegeta magendero asekere ward akurunga ward based budgeting kero mu MCA gaire 39 million agochikorera amagendero ase ward ya ntobwa chibese kunge trade credit scheme chiro chiko chikoena no ase biombe asogo konya abantu baito nabo igo kuringana na manifesto yo mugavana
tubwate plan yo kwagatira abantu cinyomba ekorukunga the shelter scheme eras Egati abamenyi korwase ebunke ya bubasi anena sechiro ya itiboni gobaganirio gosirwa ko mugavana we county ya Kisii asogwekirania magendro ime ye county yega ukwana sechire yo ni gobaga abamenya babeire bakomomocho yo kabiri mugavana we county ya Kisii James Ongwae nabo igomo chumbe o South Mugrango Silvana Osero askari bawate babuna nuko soanana na magendro ye county ya Kisii anena sensemo yebango ase ogokanya bananchi bunatiba baisawa kana ebango na manani go baruro kubole ocyasabara ikurwase county ya Kisii gochamo na koigo goikero koibwana eliyo kubwaterana koreta magendro asabamenyi be county ya Kisii muri keito Josephat Amisi no robotiuru abamenyi be constituency ya bubasi anene kurwase chiro itibo niko baburirie serikali ya county ya Kisii nyareko bikobwatesiwa eliyo kwenekia buna bonjorie manyareko baba kurwa ebango revenue collection Kisii county around here yabe tenke atoko tebie kama na yeteligereri omwenendo bwe manager ya Kisii municipality aligereri abateneni bechipikipiki aligereri abateneni abantu bakusangirira kibeza ko revenue inki batayikoruze likibango korwasi kiduka ase gusiyengima elinde bange isane Kisii county etore kwati kosangirira oba 1 billion inki kibeza kiko kikobeke ruchinge kabiri tomanye inga Gusii nerense yo mwando yo gedigira se kenyeyega etana ko rwana segi no yanga kija siasa kere rimwe bote ngabagere bobe Gusii o marembo kare ndo kieke mwana ko Gusii ndi no esegiro abonjolia buniko barrokanire bakomomocho yo kabire omugavana we county ya Kisii James Ongwae naboigo omochumbe o South Mugrango Silvana Osero asokora ababwatani anena abonjolia asogotakana ebango ime county ya Kisii ne sababu yake lile revenue yabe irense esababu enene kabisa ne segi Ongwae ngete amono Osero bachandire gavana magegana mutu bamo minyoki bamuire kerase yagerire paka Osero tangazire ngabangote gotangererwa kenyorogete korbuoye eyi yagerire abana bande batwalire nalembe batene nilio ogosangirira kwebango kiduka chinyinge chire Kisii municipality mwa particularly aliese Kisii stage there is no collection ya revenue mwanjira nire ngombo oyo muntu Osero sikana na simba bakole gasibuna bagusitwa jorire nanje nara kwa tenga mbia mana baka ba mindo ntubwa tike chombo na mondondi siasa embe obogi mapodengagi obobe siasa ngiya amagandra kole tagi atamasi boigo digo banyareko bakobolia okobwaterana konyareko bakorka nororo anene ase ababwatani nabarai eliyo kweneke buna magendra nyareko bagwikera abamenyi be county eyo ya Kisii twamanyanga giya magendra ne relie ntoko se kobe ase siasa kogenda kurwo mwako motanga ni wako yogatano kutoka nga miaka 5 tuwajire bosandu kwa tike tugende twanyori kwa serikali ikwanda katoko tebyo muntu Osero bono kwa banege sio kanyore kergo obojibu kuibu kwa bomonita ase ke Gusii obomonita like so bomonita kwa botumegire omwaka majogu naye bono liko Gusii naye bwatie miana ndiri matia nyuminda akolete akaleta bagusii amo bakaikaransa bakamesa amo bakaleta bintu Gusii timo ba serikali moko tumekunanda ko sekesa goja Gusii moko itabara babekire Gusii mbaiga gavana tisikuru chinyinge njire chiakorobia kurwa ase Kisii county koranje oteme ochirore egera abana abu bawo support njirende yonsi abana abo bakorebia kuripotire kitaseni kia Ndizi TV kure chiro itibo yigotoka imeye sub county ya Sameta imeye county ya Kisii eliterane Josephat Amisi amameranio ya matera ase chiskuru cha secondary umwako yegani garro kanire gotwara mubaro monene we chiskuru ecyabere chiwesokia hiro kwebwatrania ase amamerania yega niga gokorekana ase ensemo ya St Patrick Mosocho imeye county ya Kisii ase kerengo yechi county levels nigo bono ababwatania abo babere bakogokera umurobero na otana nigo banyora chinga kinyororo ase okweyarigani boikeranu na nene gwakere serikali ngambia mono ase ogosira babe bakoba muri keito dipo nasanya no roboti uru Chigosori chia matera ase kerengo gie county yani music festivals ime county ya Kisii itukolia rero nigo yabali itukoli tangania ase school church secondary konyara wesokia sama amerania yue
ase abarokiwa banyara gwecokia na kuorokia ebiegwa byao ao asobateri amashairi amanayanda mange bona iga tugwate amatera ibirasi yao amashairi chipoem chidance na chikwende chonsi chamashairi yake Gusii onse nagendrete skuru to St Patrick's Mosocho gukona imeye skuru ya St Patrick's Mosocho ni gabateneri b'ekigosori eki banyara kwerera obuya bwa barokiwa kwebwaterania n'ekigosori eki elio gokinia chitaranta ao naenda mashindano ya kimuziki ngokonya ali on nurture talent because theme ya this year is nurturing talent for development, for innovation and national development. And na abana ba very exposed because they are really learning a lot of music and talent we are nurturing, because of the theme of this year is saying nurturing talent for innovation and national development. Gatio bonchorere bwarorekana ase miaka ya maega amono mwaka uyu mbuna ogosegetwa konene ogukwerera omubaro munene bwa barokiwa kunyara gwecokia eli gucha kwamererania ase amatera ya. Last year we had around 88 schools performing. Currently we have 130 schools performing this festival. That is secondary schools, Barero na Mambi. The turnout this year is good and the competition is stiff. Kero Montenegro bangete via and made the best team win. Na 2022 kwa majikiru tutwale tumechia sobyaingo yone inja bete challenge muna last year timu chigata chinke asengencho etwata betu to prepare watch a festival within a very short notice, lakini very few schools participated. Batu mwaka oyo kwa michezo yonse yegulirwa manga ko weri kwa corona nyasaga tuanjira ko gaetirare ono tuatwale festival ito as normal. Enero the first normal festival tuatwale after COVID-19. Boigo nigo barugo sege tokonene guchia sabaro kiwa banyare kogenderera no murobero yoga bo kwamererania oyokero kende uranyare ko bairera kwenyorere ngere yabo asoko gendereria obogima nganturi no mugo ko nikitwikiraiga tugo bana beto moyo bagendere gutwara talanta ko talanta abo mwana ko ngora egeri yaje usanyore getako beka muno ko era bana musiki abange banyore besa wendera se talanta na monyese ko basini ya chile kari ya CPC yo tengo mwana lazima atanga ni kirasi Aro natanga ni kirasi yo natanga ni getino natanga na so musiki ko basegeta tuna bari mutuko barokereria ibanya ro kuze bajibi abone dukawa ankyo abana bachikwa babitase Isato ni mwembe ko chumbi gwikira ritukuri ankyo na rirabe omwerio bwogokora amashindana ya iga elio kuyarigani kogenda ase egetengo kende kia regionals kyomutinyo gota next ngishiraiga sintingima to ndata mashindana ya kero mwembe festival mambia tonyo chitimu chingia chigo chigenderera chia se region competition yarabe Remigori Teachers Training College ko chakesta Isato mutinyo sana. Kuripoti leke taseni kia Ndizi TV korwa ase skuru ya St Patrick's Mosocho kutoka ibunga ya Kitutu Jache South Amayia County ya Kisii ilitaria Nendipon asanya Abaibori nigo baboriwe korigereria chinguru cha bana babo anene asebya kwa bilwa bwate nako basira munenjire moyo kubakonya aso gwikirania buya chisemi cyabo nanene gusira umuroberio OCBC nigakwanirwe na boteneneri nabo igo abaorokia korwa skuru ya Hurricane Academy abo baborire abaibori kogendera gusira umuroberio OCBC nani gagocha maiga ya abaorokia korwa skuru yo bokoria buya asama meranyo ya matera na tokumanyo no murikeito Brighton Makori Waleti, tusonge mbele, nada makin ayema, daraja, 1-1-3-5 makilisa. Aba bwatani bechisemi amo nabibori nigobono banyarire bakubori wana gosegetwa kwene kibuna gusira baro muroberio OCBC boigo na kurigererie byewa abiri abana babo bate na kubisira asiskuru tiato temengo ko agata e programu ya CPC kekana ntoroje ngane wata matumaini esa matukale motu na nde toteme ko identify na konacha talents ya abana baito yakora wethera talents nurturing na and identification abana baito mbanyale koba bakogenda atambe alipo katika lijikuta hewani mara nilipo
tukagonga sakafuni na mkono kuvunjika. Kubembea kuna raha lakini tuwe okwana negetaseni Kendis TV aseskuru ya Arikeni Academy eyibono yanyarite okora buya asichigosori chamatera ijenyarite okorekana sesemo ya musocho asibono banyaride bakubwa na kwene kibuna kuchibarego ikasensemo ya regional ajira chokorekana se county ya Migori chitadikisano na ibere BC yacha nireto yanchira nitegenderere abana baitongo kora bare ebintu practical tari theory eritoko basomye kerasi buna chi lecturers teganiri abana ngosoka bare isiko bakora practicals no nyumuroberio yoko gendeto CBC nigo bwata makongumake challenge to gwetera ebintu to gotuma abaibori abana barete ko rukasa abaibori bago complain badeba CBC it's demanding which is not demanding abaibori nigo basegete abaibori moreka kero to gotuma abana onye neri sakara ryogo chesa kostingo mupira to chese kayo mwana risakarerio damakini ya yema no mwalimu ya mokuru wa security yarken hii mashairi yetu ni time ya music tumeanza and this is our first time as a hurricane to join this musical instrument boigo ni gate birobuya abugosira abana kumanya ebyegwa byabo CPC winacha all round corners in talent winacha as a dancer I'm also a dancer as a teacher I'm also a dancer I like it because vile tunaendelea kwenda mbele these are a talent. There's some events where mwalimu mtoto we have nurtured a child anaweza enda dance kwenda mbele aendelee future yake good. Asenere aruro gosegeta ojasa bebori gosira abana babo. Just support your child in everything he or she does. Just support him or her. Ivan Nyamoita no mworokiwa wakasoma skulu hiyo. Kwanza kusema hii mtaala mpya wa umilisi umeweza kusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kujua kila ambacho unafanya. Kama kuna ile kitu yenye huko kwa unajua kufanya unaweza kujua unaifanya kwa uzuri na you do it perfect. Umutenelio manene we skulu hiyo ya Hurricane. Skulu yetu ya Hurricane ndobate birengalie bitambe kwenye beka ase world map. Ntotate ebe skulu ya bene ase Kisii County na Kenya Trach. Iga abaiboli baito. Aiga no obogima bole. Tuwe wa kusema kweli na heshima kwa wote. Mazungumzo muhali iwe mazoea kote. Tukiyazua maswali yasibague yeyote. Tusonge mbele tusonge kwa kukumbatia utu. Guripotere getoseni Kendis TV irveriane Brighton Makori. Miamono murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikiranu ababisa korwa sensemo ya Agricultural Society of Kenya ASK urusaya rwa Kisii nigo bakwanire iguru yomeroberio yegeti kya morokererio yoburemi yero oyo egosekiro beirie kwariganiwa omutienyi ogocha nigo bayakwana tinga twatwarege karo ase chiabisyabo imeyo muchyo Kisii ngoro kwa kefa nduso manyakirego yesho yeto ya Kisii ejo yabeire kobange meroberi yesho aso mwako yo gochakero mutenyo January paka gwekero mwako tuna moroche yene komiti yane yabeire gonchokanana asinge yo kwarigania morokero yo mwako yo iga yotubate yesho gochakera chitari kisanemo paka chitari kianda mutenyo saba aso mwako ya sigeti yeto ya ASK showgrounds twabeire tokoleta chikambani ao anene buna chiria chigokora amorokereria sensemo y'oburemi asensemo ya agriculture asensemo y'ekibank kisukuru nabo igo bali bande babwata mangana y'ebiashara gwetere byombe ao bikoro ku microfinance institutions igo tutagete ko barigane asenchira ya bene asenge je twabere tokoba tukurigereria ebintu ebinge anene buno oburemi wa customer chitu bali mogoche show exhibitors twakwanire na security agencies bonse le county toko bashwa nga security ero tuliko chikunyebereria asinge nje twabere toko batukolire so many things igondo le tayari set asensemo ya security toko genda bono ntayete ko ira chinga kichiabene obali ganwa se show yeto ya Kisii eyo chaka tarehe 6 mpaka tarehe 9 umutenyo saba omwaka oyo inju mwenzi tosoma mangana mai tumerana se show yeto karibu mwenzi
Tukautigana nayo ni gabara ikorwa sensemere kwa mirire serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya bagendrete kugikiria murubiro gwe serikali anena asibabeire bakugikirwa okomentwa kwa magori y'ebintu au okwana chinga kibatwara gose okwana barikia mangana mu Nairobi ni gabara yabo barangeiro musangirikano kitarike 25 cy'umutinyega asegeti ya Kamkunji iri gusangireria ebirengerero by'abananchi anene kubwatikana na nemirubiro au anene finance bill ekabona bagendrete komo cy'abachumbe bali ababete bagwakire koko oweti wawe finance bill. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m. where the next course of action will be decided. Whenever, as a people, we have come together, we have always found a solution, even to our worst problems. This time will be no different. We believe that in the end, it is the people's voices that will prevail. The only time we have suffered longer than we should is only when we have allowed dictators to rule longer than they should. And it is only when divide and rule succeeds. We must not let that to happen. The people can never be helpless in their own country against rogue leadership. Not in a democracy like ours, and not in the dictatorship they are trying to. Abangina nigo bagendrete kuborwa wetuma na kubeko mukia erio kwegenderea na bayigo konya chia mate chiabo gukwana chinga kekira nasu umurobero bokuru amaigero gochiase abangina umuroberio ase abangina inse umuroberio manyikante buna table banking ase nyumba yobra ya State House ime mucho Nairobi nigo murugi bwo murai wense Mama Rachel Ruto abaga kurwesegeto abangina kwimukia chibesa ejo kirabakonye aso kwegenderea. Tuliwaita hapa siku ya leo kuwatia moyo, kusema kwamba tunajali maisha ya kina mama, maana ukibadilisha maisha ya mama umebadilisha maisha ya jamii. Kwa hivyo kina mama, nataka tufanye biashara na tufanye bidii na tujue kwamba jamii inatuangalia, watoto wanatuangalia, nchi inatuangalia. Mimi niko hapa tayari kuwasaidia kwa mambo ya women economic empowerment. Si ndio kina mama? Tujifundishe sisi wote. Tujifundishe sisi wote. Twende tuanze table banking, tufanye biashara, mambo ya pesa tutapata. Si mnaona vile Echi anatuambia? Wangapi wameomba hustler fund? Hebu nione kwa mikono yenu na imewasaidia. Si ni kweli? Hiyo hustler fund iko. Sasa hizi tuko na hustler fund ya chama. Si mmesikia? Hii mambo ya manyumba ambaye Echi anaongelelea. Sisi kina mama mpaka tutoke slums na tuishi kwa manyumba. Kwa sababu kina mama, hii mambo ya table banking, ukichukua pesa mpaka uende ufanye biashara. Kwa table banking, najua hatuna bodi yetu hapa, lakini huwa tunasema kwamba table banking ni kama hii mkono wako. Unaona? Hii vidole ni tofauti, si ni kweli? Tunasema kwamba hii kidole ya kwanza ni saving. Kufanya nini? Kusave. Ya pili tunasema ni kufanya nini? Kuomba ama kukopa. Na hii ya tatu ni kufanya nini? Kufanya biashara. Sisi tunataka kusupply simiti. Si ni kweli? Tusupply mabati. Tusupply chuma. Na kina mama kuna kazi pia huko. Kazi ya kukua electrician, kazi ya kukua plumber. Yaani makazi mingi ambao unalipwa karibu shilingi 2,000 3,000 kila siku. Serikali nigo yabwatukire chipesa echo chire chishiringi chi bilioni 15.5 ase abagotu na balia batari kwenyara gukwanire gore chipesa echo nigo makonyi bo murai bwense Rigathi Gachagua abeirega kwenekya buna serikali negendrete kurwa ugusiro konene gochasa abantu bunabo asekeria aenekya buna chipesa echo nigo chirachikobwa tukaweka litkoria Jumatano eikegocha wikabono chia mate wetani chiribu isano na isato nigo chirachikokonyeka. Niche projects combine social protection, nutrition, and child protection aspects in programming.
The project is being piloted in 5 arid and semi-arid counties of Kitui, Kilifi, Marsabit, Turkana, and West Pokot. It targets Inua Jamii and Hunger Safety Net program households with children between 1 to 36 months and pregnant mothers. So far, the project is supporting a total of 8,656 households. Omuambasada wense ya Germany mense ya Kenya Sebastian Groth nigaba kagutarira eyabisyo mu Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi asekerenge kenene kere kubeka okoigwana ogwokubwatirana egati Chinsa ekibere eri wekinia asamangana yobutumeki bwe Chinchira kyekerero egati ya magenderanda manke. Mwanchi omuriere libono oroboti oruo na rogotoreta omoerio bwa Amayia ye Chinsa Isato asenchera ere yobwekeranwe kerango wakirangambia mono asogochora kobananche nambia mono asibari bonsto batoko bwatrana kweneke unaya wikeire asenchera ere yobwekeranu nerabuna asemero birionsi ya Ndizi TV na bakondra gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News asomutandao Twitter na bo Twitter @Ndizi TV News ero togendere gusanga nabo igo kwemanyia amange orto bwatranere kweneki abuna wekeire agosechi bichanerio gicha wekeira centra yabene nigakuru kwa Petronira Mukeira Joshua Auta nere twabwatranere kurwa sensemo yeimanyerero na inche Everline Osero kukaneria oburigere borobya nabo igo obutko borobotoerero.